maipapan dagiti napan diay ganggannaet, ken maipapan met ti maikadua, daytoy agpermanenten nga napan idiay. Umuna daniw, daytoy daniw ni Mikey Rasing. Maikadua daniw ni Prodicar Garcia Padios. Unaak man nga basaen daytoy, background muna daytoy kua. Daytoy ganggannaet. Stranger. Daytoy ket dagiti Pilipino nga anda nga kua, kayat diay kudilda. Ayaw nung kanilang kutis. Gusto nila maging puti. Kaya lumayas at pumunta sa ibang bansa, doon sa mga western countries. At ito nga, nangyari niyan na nung makarating siya ron, naging estranghero talaga. Pero pumuti naman siya sa bandang dulo. Punong-puno ng an-an ng kanyang kutis. Kaya pumuti. Hindi nagbago yung kanyang balat. At eri nga, at alam mo, yung pagka nasa ibang bansa ka, eh, kwan eh, kung araw-araw kang naliligo dito sa Pilipinas, dahil sa lamig doon sa ibang bansa, kung minsan, eh, once a week ka na lang maliligo. So, in short, magkakaroon ka ng an-an, di ba? Okay, ito yung ganggannaet, Stranger, ni Mighty C. Rasing. Kayumanggi ti Maris ti kudilko. Ngem apay a saan a puraw la koma kas kadagiti adda iti ballasiw ti tao? Kayumanggi a kayarig ti bingkol ti bangkag a nabayag a saan a nakaraman iti imas iti dakulap ti lamiis ken ayat ti pudno a naggapu sadi langit. Nayanakak iti ili nga adda iti nagbaetan dagiti pinagayan, bangkag, kataltalonan. Nakitak ti rigat ken yeg dagiti tudtudo ti bagyo, ket dagiti pagay saandan a timmangad. Pimmanawak iti ili a nakayanakak. Pimmanawak ti kayumanggi a daga a kayarig toy kudilko. Pimmanawak. Panawen ti panagadal ken panagimula iti pannakaammo. Panangtakuat iti sirib ken saririk. Pigsa sumango iti biag. Kabayatanna, panawen met ti pananglipat kadagiti awan kaisiskanna a bambanag. Ti dakulapko, dagiti sakak, saanen nga agpaay iti pitak, arado ken tambak. Nailanad iti computer nga iggemko ti kinataok. Saanen nga nailanad, no? Saanen a makabalikas ti dilak iti daan a pagsasao dagiti kakailiak. Kakailian? Siasino ti kailiak? Ditoy tengnga ti siudad, dagiti kakaarrubak addaan lubong a kukuada laeng. Kasdiayak met, adda met lubong a kukuak laeng. Dagiti kakailiak, napukawen iti naunday a panawen a panagtalinaedko ditoy siudad nga adayo. Ballasiw dagiti bambantay, ballasiw ti magat, ballasiw ti dalton, simmalogak. Adayon ti napnapanak, adayon ti nadanonko. Ti kudilko napudawen, napno iti kamanaw.